Fallo, arbitro! Sì, ma forse qua par qui. Avisami, dai. Dai, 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 ragazzi, dai! Bravo, bravo! Viva, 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 viva! Zio! Bravo, bravo! Bravo, dietro di qua! Avanti, avanti! Vai, vai, Zampa, vai! Salta, salta! Fallo! Vai! Bravo, bravo, bravo! Bela, bela! Dai, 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 Gava! Dio, boh! Tira, Valerio! Tira! Non era così. Non portare dentro! Bella! Dai! Tiro in porta, guarda che non è via. Dai là, tira! Bene, eccola là, dai! Bravo, bravissimo. Dai là! Dai, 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 girate, bravo, gira! Guarda, così. Mamma mia, raga. Che regalo.